Me tej roob tej hav peb saib no. Nej twg los tuaj hauj lwm ces kuj tuaj tau na. Qhov chaw no nyob ntawm Npab Kaws na, nyob ntawm Npab Kaws khu Cas no na. Tuaj tus peb noj liab ua si. Peb npaum no leej plaub tsib leeg, tsib leeg ces tshuav ib leeg na, ib leeg tab tom kiav no tom tuaj na, noj daj na. Nyob zoo rau txhua leej txhua tus, hnub no kuv thaij peb mus noj mov ib pluag ua si na. Yog kuv thaij ntawm qhov kuv txawj ua hauj lwm no rau peb saib na. No tsis pom. Thaij me tej roob tej hav rau peb saib. Thaij me tej roob tej hav rau peb saib no. Hauv no yog es pas tauv na. Tauv tab sis muaj qhov no thaiv tsis pom na. Nej twg los, nyob zoo, nej twg los tuaj hauj lwm ces kuj tuaj tau na. Qhov chaw no nyob ntawm Npab Kaws na, nyob ntawm Npab Kaws khu Cas no na. Nyob ntawm lawv lub chaw xuam xav na, Npab Kaws no na, chaw hauj lwm mus kev muaj ntsis co na. Ces no mas yog tsis ua hauj lwm ntau qhov no nyob ntawm Npab Kaws no, yog tuaj hauv nab qhov luam tuaj ces pab mas ne ib xuab moos ib xuab moos tawm me ntsis na. Nyiaj hli kuj siab na, no lawv tsis laij tsaws nyiaj kij na, lawv laij tsaws nyiaj npaj na. Ces yog cov mej npab hnub no ces lawv twb laij 5000 no na, 5000 ces phaj ne, 5000 ces phaj peb lub hlis ces lawv twb yog 6500 na. Mej npab no ho cov nyiaj hli raws li cov no yog lub no lub twv tshiab na, ho nyiaj hli ces raws li nyob koj qhuam xam maj na. Lub no yog lub npaum li xav Suav na. Twb tuaj tuaj no lub hauv pav tshiab na, no los yog hauv pav na. Ho chaw ua hauj lwm yog nyob nram no na, nyob nram qhov kuv taw tes nram no na. Ces kuv txog nram mas thaij peb saib. Ho tag kuv nco qab hais na, qhov no yog zaub mov chaw pw no lawv nyob free na. Yus tsuas ua hauj lwm lawv ces lawv no ua 24 xuab moos na. Ib kab no yog 8 xuab moos na. Ces ua 8 moos txog 8 moos sawv ntxov txog 4 moos tsaus ntuj, ces 4 moos tsaus ntuj txog 12 moos ib tag hmo, 12 moos ib tag hmo txog sawv ntxov na. No na qhov twv lawv lub hauv pav khej pw thiab lawv lub chaw ua hauj lwm ces yog qhov no na. Ces leej twg tuaj ces tuaj na, lub no na, pom tso ceeb peb saib na, lub no na, nkag hauv mas zoo nkauj heev na, tab sis nkag hauv lawv tsis tshua, lawv tsis pub thaij lawm. Yog thaij cov es, lub no yog lub lawv ua phaib no na, tab sis nws tsis zoo yam pem xam liaj thoov kham na. Koj los mus no mas muaj thab ham khoob khoo peb na, tsis muaj koj los mus tsev mus ua no los tau tas na. No mas nej tsis ntseeg los nug rau hauv es muaj neeg coob coob ua lwm no na, tsis yog tias peb xwb na, cov nyob Npab Kaws no los cov nyob no neeg tuaj deb tuaj Xias Khuam no los cov tuaj deb tuaj tas na. No nej tsis nco ntshai zoo yam pem xam liaj thoov kham na. Rov qab ib lwm no yog no lawv them nyiaj tim nyiaj npaj na. Rov qab ib lwm ib yam mej npab ne yog cov kuaj tsev no ces twb 5000 na, ces phaj peb hlis ces 6500. Ho lwm cov tam neej yog koj laib phas xas Suav no yog koj tuaj kiag tau 10000 na, ces koj 10000 ces nkag tau peb hlis, yog koj lwm phaj peb hlis ces lawv muab nce koj 12000 na. Ces yog xav paub cov kws cov laib phas xas Suav nyob Nplog xwb, yog cov kws nyob hauv tim Suav los no mas lwm tub yog 5000, ces phaj lawm peb hlis yog 20000 ces kaum tawm lab na, ces siab kawg na. No mas kuv pab kam tias tsis zoo hais pem es lawv yuav cam kam nej tsis pub mus tsev ub no na, zoo tshaj na. Nws tsis zoo hais pem os. Es ua tsaug ntau mas rov qab pais mas rov qab thaij rau peb noj mov. No na, no yog ib qho dej, ib qho dej tsawg tsag na. Qhov no yog mus dam pas taus na. Qhov no yog qhov dej tsawg tsag pem no. Tab sis dej tsawg tsag no muaj ntau na, yog muaj chaw ua si ntau na. Chaw ua si ntau na, dej tsawg tsag na. No yog tej chaw ua si na. No, tej roob tej hav. Tab sis no tsaus ntuj thaij tsis pom na, thaij tsis pom zoo na. No yog ib qho dej tsawg tsag na, zoo nkauj tshaj na. Lawv cov tsev, lawv cov tsev lawv ua ncig ua si na. Tam no na, tam no yog kev xwb ces kuv tuaj no na, tab sis qhov no muaj xyoob muaj ntoo, muaj ntoo thaiv thaiv na. No Suav muab nyob ntawm Npab Kawg no xwb na, pab pum tas li, tsis tshua pom no. Xyoob ntoo ntau tshaj lawm. No yog qhov chaw mus noj mov no. No yog ib qho lawv ua neeg es mlom, lawv ib qho mlom nyob no na. Lub pob zeb loj no los thaiv no na. Ces tom no yog kev mus chaw hauj lwm. Tom no yog yeej muaj chaw pw na, muaj neeg zov na. Qhov no yog ib qho chaw noj mov na, ib qho chaw noj mov xwb. Neeg nyiam tuaj noj tshaj thiab tab sis tiv tshaj qhov no. Qhov no yog hab na has Suav na, no yog chaw pw thiab na, chaw pw chaw si na tej no. Chaw pw chaw si. Ces kuv thaij peb cov no. Qhov no tid yog muaj thauj kej pw tim no. No yog neeg pw na, Suav pw na, Suav tsev Suav pw, tsaus ntuj no. Thaij no tsis tshua pom zoo na, tsaus ntuj. Xav qhov twg muaj xeem, qhov twg muaj es tshav ntuj me ntsis ces thiaj pom tseeb na. Yog tsis muaj tshav ntuj ces tsis pom tseeb. Lam saib na, nyuam qhuav pib thaij nws tsis tau paub thaij heev na. Thiab niaj hnub ua lwm cov niag qub tas li ces tsis paub ua na, tsis paub thaij dab tsi rau nej saib na, lam na. Tuaj peb noj liab ua si lawm. Peb npaum no leej, plaub tsib leeg, tsib leeg tsis txawm txwm ib leeg na, ib leeg tab tom kiav no tom tuaj na. Noj daj na, noj daj thiab lawv tab tom nqa qhaub phav los, qhaub phav thiab tas mas. Peb noj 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 tsaus ntuj ntais, noj cov xeb nraj yog 10 tais hauv no na, 10 tais thiab tas ib tais, qhaub phav ib tais. Noj noj tsaus, tab sis peb tsuas noj haus dej, peb tsis haus npias na, haus cov smoothie no na. Peb npaum no plaub leeg tsib leeg rau kuv no. no tau ntev kawg lawm. Cov daj no kaus tawm tais, kaus tawm tais, 12 13 na, 13 tais na. Cov xa npab npij no yog 10 na, 10 taub, ib taub nab ntwg. Peb haus tsis haus npias, peb haus xa npab npij. Tsaus ntuj, qhov twg los tsaus ntuj, tsaus ntuj tas. Muaj no muaj cov ib koog no noj ib koog thiab, cov nyob no thiab cov nyob no, lawv noj ib co lawv noj sawv ntxov tas. Tsaus ntuj. Tas na, peb rau tas na, noj tsis tau li. Peb noj thaum 6 moo txog 1 xuab moos tawm, 7 moo tawm no na. Noj me, noj me ua xab loos na. Peb noj tas daj yog 11 12 tais, ho yog 13 li. 16 tais ho cov xa npab npij no yog 10 fwj, ib fwj dej no. Peb tsib leeg noj, peb rau hli rau hli ces peb ua lwm no lawv yeej muaj nyiaj rau peb noj. Lawv muab ib leeg rau hli no ib leeg 1 xees no, ib leeg 1 xees ces peb rau xees ces ntxiv ib leeg ib qho ntxiv ces peb noj. Ces peb noj no tas ces peb rau tas ces lawv los laij nyiaj na, peb tos lawv los laij nyiaj no. Cov nyob tom no tsis tau pais na, cov nyob tom no thiab tom no. Peb cov no yog koj noj no lawv muaj wifi koj leb ib si, yog peb nyob pem hauv phav pem muaj wifi leb ib si. Koj them nyiaj na, peb noj ntawd tas yog 1 lab 1 xees 5 phav na. Them nyiaj 1 lab 1 xees 5 phav. Peb noj peb tsis haus npias, peb haus tau xa npab npij thab mab das na. Yeej 5,000 tib. Tau na, tau peb pais na. Pais, kuv nab tub no, nab yog Suav, peb ua lwm rau Suav. Pais, peb mus hauv pav, hauv pav nyob puag saum roob na, ces peb mus nyaj ko taw mus na. Peb tsis laj, muaj tsheb ces peb tsis hu na, muaj tsheb ces tsum tsum tau hu na. Rau tsaus ntuj ces peb mus tsev ces tas no ces thaij me ntsis rau peb saib ces kuv pais na. Neeg coob kawg, neeg noj mov coob kawg, lawv tau nyiaj ntau kawg na. Cov daj ib cas yog 85 phav li ntawd na. Tsis paub tias lwm qhov puv kim tsis no ib cas yog 85 phav. Ces peb noj tas kaum tawm cas. Nyob zoo na, nyob zoo peb sawv daws na, ntsib ib dua zaum tshiab.